Liannu nang na tenna koi teng? Oh, tu laitak Georgia om ung ei. Georgia, Snellville ah maw. Na pawlpi a le? Bethel Mission Church, Atlanta maw. He, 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 tua maw. Tua le nang pasal nei ta bangzah nei? Pasal nei na ta thum, ta thum, tapa nih le tanu khat nei ung ei. Ok. Khaman a khua uh, Tedim a piang mate, Tedim a suak mate? Kei Tonzang a suak maw. Tedim a khang. Na nu pen Kaptel, na pa pen? Saizang. Saizang. Na nu pen galkap sung pana na pute khangkhia mate? Ka nute galkap pan maw, Yangon galkap tat sung pan suak ngeingai uh, suak ve uh na teng. Tua le i na pu pen nidang hun lai ina i galkap sem ci leng maw. Tua hun lai ina i Shan gam a paina tawm khat, Shan gam a pai nop loh hang a kipaisakna tua i Joseph tai teng tawm khat nong gen dia. Aw, hi mai, ka pu pen Yangon ah galkap ah maw, san thum mattan yong ah saye hi na. Shan gam pai peuhpeuh pen bel ong ciah kik uh ciang dam lohna khat hamtang om. Tua hi ka pi le ka pu kihok ci maw, ka nu nong gen kikna. Tua pai le cin bang lo khat hi hamtang ding na hih ciangin ah pai veve ding na hiam ci kidong in ah, pai kei leng lah hih tawh i kivak nai ciang va pai ning ci in ah, tua va pai. A pai khit tak ciangin ong ciah tak ciang, ong tun kik ciangin ah mate, gilpi na, gilpi na in tua teng tawh zato ong lum maw, tua teng tawh ong zawmzawm. Neihsa teng a om sunsun teng a bei dong mate. A tung bang hi le, bang a le la, lote khuen khawng kilala, tua khit tak ciangin ah, lasa meh khuen cih tawh khasum dong sang nawn lo maw, tua teng tawh nuntakna ong bei. A gilpi cancer ngah maw, tua dan ai na? Gilpi cancer, he. Tua ciangin ah, amau bel na pute tua hun lai Topa Jesu cih khawng upna cih khawng nei nai lo mate? Nei tam, nei kei tam la thei lian keng maw, zong tel keng la dong lian keng maw, upna kician bang a nei diam cih bel dong ngei lian keng ei siamah. Aw, tua le na nute unau tua lai, khangno lai tua pan a na nu, na pu pen, na pu na nu sanggampa pen tu dong ciang seita zah mate? Bang a tuthun nei maw, tuthun nei suak ve maw. Zatui kipia. He, zatui kipia. Tu dong ciang pen zi zong nei lo mate? Nei lo, he. Tua pen na ngaih, bangci mawk ding ia, tu a December 27 ni nung kum tu, tu a beisa hi lo. 2020 maw? 21. 21, 27 ni a nang pen na kong nuaisiah tang thei nawn lo in a, paralyze la hi lo, tua zato, tua nong gen dia. Aw, hi mah ei. December 27 ni, 2021 ni a, zing ka thawh lian leh bel, tuibuk pai ning ka cih leh puk e, ka lung la am ai ciang a, bang a, aw, ka lung am luai na puk hi lel ning ei ken ci zia. Tua pan a hi na, lian kiang a hehpihna tawh tuibuk pai nuam ing len lecin ka lung am lua peuhmah ve aw ci. Tua teng tawh hin, ong let ziau le piang pha lo, tua teng tawh, limtakin ong len in ong pom kei le a kingah lo dan hi ci. Tua teng tawh tuibuk ka tun. Tua ciang a, hi le ka tut sawm le a ding thei lo ka hih lam tua pan thei pan maw. Ka lung am a, a puk ka kisak tua na hi lo, a ding thei lo na hi zaw. Tua hin tua teng tawh zato tung ci pang ni. Zato tung in a, ka nu le ka pate zong ken Kawlgam a om ai ca gen ngam lo maw. Pa Hau in a, a theih ding in a hi leh, ka pa pen lam khua gin maw, Tedim ah sa daih mu. 1989 pan 2002 ciang khawng sem ding ai ve. Tua hin amah pen Kawlpi a om in a, ka u in ong hopih tak tua, nu le pate lum khin hiam ka cih leh lum khin mah ei ci. Tua teng tawh, aw, ci, kei pen tu laitak zato lum ing. December 27 ni in tua ci ing ka cih leh, aw hi e ci. I pa zong a lungam peuhmah hi ven ong ci. Aw hi maw ci. Tua pan la ka kawng nuai siah zaw in a hiang li phiat dan la hi lo la tang thei ka khe me khawng tang thei ka cih leh. I pa zong tua dan hi ven ci. Aw hoi lamdang mah si e ci. Tua teng tawh hin, hi peuhmah pen bel ka nat ni uh la kibang lian, ka omna mun uh la kibang lo, a hiang a hun la ka nat dan uh kibang ngaih cianga bangbang ahi zongin ah, hi pen bel natna pen zato ah i pai hang dam lo ding, thungetna khat mah kisam ding hi ci, siama nu tua tengah maw, December 30 ni na, na contact thei na, message zong khang masa lo, hopih ding ka hiam, hopih lo ding ka hiam ci ci teng tawh hin a phone ka hawl le siama, Pasian in zong ong thukimpih hin teh phone let, siama nun zong phone letsak thei pah maw. Ina thu ngetsak thei pah. Ina ong hawlkhiatsak. He, nang pen ICU ah mate tua lai. He, ICU ah tung. Tate, na ICU ah nang pen na khe pen a nuai peuhmah tuak suk kha lo ding cia sika nong koih uh maw. Ai na. He, he. A ciang a. I khe bang a pualam ah om ding ahih leh zong a lam ging lian e, bel dan khat maw, a chet piahna khat ong gingsak lian uh. Tua ciang amau pen na khuak en ding cia, na khuak tuite, bang na nungguh tuite ci dan khat maw, lau ven. Na khat CT scan hi, MRI hi maw, tua khit tak ciangin ah, hi i nungguh tui maw, nungguh tui zong la ngiat, khuak sung teng zong ong sitsak uh. Tua khit tak ciang X-ray khawng zong zaih maw, accident na khawng pana na hi kha hiam cih khawng hi. A vek khempeuh ong hi, ong sit uh, a hiang tua bangmah natna mu lo maw. Hi hang hi ci a mawh ding uh om lo. Tua cianga tua ni upmawh lo a nang samin tua teng tawh, bangbang hi leh hi pen deliverance hi ni cin. Tui thupha pian dawnsakin tua leh a tua bangbang a kuang sung tengah awkin lomangin zato khempeuh in a za suak ve. Siavuan bel ki siamahte tai in a bang cih na hiam ci kei uh in a. Tua pen tawlkhat mah hi ei. Pusuak khia tua, pusuak khit ciangin a, na khe pen na dom leh kidom thei mate. He, siavuan ten bang hi dan a ka khe zan ci bang ni maw hi ka khe ci ni ei. Hi cih to in ong ci leh a ki to thei vet lo ai ve. Tua pen siama nun a, tua deliverance ong bawlsak khit tak ciangin ah, ka khe ka hi cih to, cih to thei maw, hi zan thei ta, ka khu, ka kitang a maw. Lamto thei maw. Lamto thei suak ve. Tua lo a bel i khut tawh dom leng bel a kawi ngauhngauh suak ve maw. Tuate a nihna, thumna, tom gen nina, thumna ciang dong a, sam kikin, a ni khat su thu hi lo kei zong man lah kai ciang a, tua a thumna ciang dong a, a ban ka hi uh ciang a, ong ding thei, ong pai thei. Thum vei thungetna suak ve maw. Tua tawh, zato tuak suak phot. Tua ciangin, tua le a gal pana tua bang a thungetsak hi lel in a, ama a inn ah na tung kik, tua pen a thu khat ci ni, tua pen i a ban a zom a koi pana ong pai cih pen gen nuam hi manin maw. Tua le Liannu in a bangbang hi leh, nikum a tu bang hun a kei cina in ken hi kum bei ma in a siamanute kiang va pai ning in antang ahi zong ai kei leh amah mahmah tawh va om ngiat ning kal nih sung cina a pasal kiang khuan ngen a ta le a pasal nusia in a tua kum bei in a amah va ciah kik in a tua sung in a hi thungetna in a nong pai na, a tuih ciong tua pawlkhat le ama pa na bang om cih pen no theisak nuam kai ciang a tua gensak nuam kai ve. Nong tun ni pen 13 ni, December 13 maw. Tua te ni a, kei la ka cina dam kang, ina 14 ni na biakinn pai. Mah deliverance hi lo, biakinn a thu ngensak. Biakinn thu nget ciangin a amah khukdin in thu nget nget le amah le amah, biakinn i thungetna vang teng tawh amah a sung panin a ik pen, a ik mawkmawk pen a neu hi vet lo. A lomlom, a golpi a pai baubau, sun ni lo pai. Sun ni lo pai in a, tua le, ken zong hi ci et lele, zan ciang a na mang tua pen hong gen pak dih le cun. Zan a ka mang ciang a, siamanu na tua Liannu na ik pen khawl ta in a sung a gulpi aw ci. Tua pan a gulpi a cih lian le, naupaite na i theih ding a, i nau pen bel pawl khat le khat kibang lo ci ni, a tang pha deuh om ci ni mate, i suah kuan khawng ciang bang a tang hu hu dan a hong om pah lian e. Tua hin ka lai nuai pan a hong kipei lian e, he gul hi ding maw ka cih le, siamanun a gen khit lian le hong kipei maw. Ong kipei, ong kivial suak ve. Ong kivuak ve, gul hi mah ve e, thampi hi lo maw, hi cia phai e ci. Tua pen mang matin siamanu gen pah maw, ka mang a. Hi lo, ka thawh, ka zing thawh ciang siamanu gen ka mang ten. Tua ni pen biakinn a pai kik in a bangbang hi leh ka ngap loh hang gul om hi maw ka hih ciangin a siansuah kisam in ci ei ci-in a, tua panin a, awk bek hi lo maw ta. Tu na tua tengah nang na kam pana a suakkhia recording ka bawl sung pana na gen nop teng gen le cin maw. Tua pen bel hi leh kei zong ka neu pan Pasian thu um a ki-umsak mahmah cin e, kei zong gupkhiatna sangin a kici hi na. Hih bang dan zong om dingin zong um lo cin hi. Ka sungah a om ding lam zong thei lo. Ina, mi a siamanu ina online khawng pan ahihte khawng zong mu zel ina, kei sungah zong a om ding dan a tuat lo. A hiang bel khat hamtang bel om inteh cih bel um. A hiang hih gul lian pen om inteh cih pen ngaihsun lo. Tua hin tua ka cih tak ciang ina, pen bel ken zong tua dan a ka pian pen koi dan pan a ong piang a, koi dan pan in ong pai hiam cih pen zong ken zong tua dan ding a zong um mawh lo maw. Ka pu i khang pan a ong pai, tua pan a ka pu kiang pan a, khit tak ciang a ka nute khang a, ka nute khang khit tak ciang kei khang a ong tung mate. Tua pen bel hih Kawlten a a sau a cih pen bel tua a man taktak hi ci a mate, ei Christian te, ei thu um mite tungah zong om thei hi, i hawlkhiat masiah cih pen tua a thakin, thakin maw. Tua ciang a man a kam panin a nai khat veina pen bang teng gen hiam, nai bangzah sung gen hiam, minute 23 sung genkhia pau in cin tua a paizia, pianzia khempeuh tuate a kik ciang minute 8 nih vei recording bawl in, tuate minute 15 khat vei hi ina, tua teng munah pen bang gen nuam ka hiam cih leh a pu Siangam a paina panin a tua banga a hihna thu leh a nu lam panin a unau dang teng pen, a unau dang teng pen kilut thei lo, amau Pasian thu sungah hi mah, a hiang Liannu pen Pasian thu a theih mah a ngek lai a kipanin a, ahi pen in a na mun na lak in, mun na la in a, Liannu in a kha khat le lang ka phak a kipan khawng a sihbup kipan ta in ci. Sau veipi in a tua pen. Ka suah zawh kha khat le lang pan maw, sihbup. Tua khit tak ciang ka suah ciang zong hi leh midang tawh kibang lo cin e, i nu laigui tawh kizopna pen ka ngawng ah vial nih vial a suak khia maw. He, amah tua lai pek a kipan a, aman Liannu pen a gil sung pan, a nu gil sung pan a thah sawm ahihna zong tua khawng zong kilang ci mai ni maw, gen. Hi pen bel bang hang cih leh amah kitarget pen a unau lakah amah pen Pasian in a teel le a zat ding ahih manin amah kingim hi ci-in a, a suah ma pekin tua pen na na om dan hi. Ina, a neu a kipan chuchia to ai na, nang pen. Dam ngei lo ci na, lutang na zel, tua ahih kei leh na gawl na, bang na, i dawng bel dawng thiuhthiuh nong za zen maw. A hiang dam cih om ngei vet lo hi mai. Unau sungah natna ci leh ka nu bangin hong gen e. Nang nong suah ciang ken natna nang tung pan theih pan ing ci maw. Ka zak ngei loh natna teng bang nang gen teh nang tung pan ka theih pat hi ci. Tua pen a pu pen cancer tawh na that in tua teh a u le ama nu i sanggampa pen zi nei thei lo dingah a bawlna genin saitazah maw taw, tua psychosomatic a pai dingin a na bawl ahihna teng genin tuate Liannu a targetna le Liannu a suksiat nopna tua teng gen mawk hi. Tua pen Liannu in a thei kelkel lo a pau laitak ama kam pana pau khia hin. Tua pen ken recording bawl in tua pana ka ngaihsak kik ciang man zong lamdang sa peuhmah hi ve. O, ka pute khat a tua ci mah vele ong ci na. Na pu tua, a tua ci om hiam, zi nei lo om hiam, tua ci om hiam cih khawng. Tua a tuamtuam in ahihna tua khempeuh pen Pasian hehpihna tawh ong pai sungin a, a man zong ni thum bit an tangin thu ngenin ko la kal ni bang kithuah in tua sungin Topa Pasian in a, a sungah a kisam lo khempeuh hawlkhia ci ni maw. Paikhian ka pai loh phamawh ding ahi ve, hizah ka ngim pen a tate a tate tungah zong nasep ka kipat hi ven, a tapa khat bang peuhmah cithak ka piak hi na ci na. Liannu, na tapa bang ci a, tu na tapa thu gen sin aw le, na tapa gual pen. Amah zong bel maw, thak lai in ah mumang kah lai in a hiang nidang zah hi nawn kei maw. Amah pen bel a suah a kipan ci thak hi mai, ci thak in ah zan khat pen bel, zan nai 10 pan zingsang nai 5 kikal pen ihmu thei ung ka ci uh le pen thum vei a tawm pen a tho hi ung maw. Thum vei pan nga vei. Tua hi na neu lai bang hi leh ihmut hun cih bel khat nai 2 ka ngah leh, bang a leh a tam mahmah cih ding hi. Tua hin tun tampi tak ong hal tuam maw. Tun zong hi leh amah pen kum 7 bang pha ta maw. Tua hin, ci thak a tu ihmut la suak lua kikhuat tu kawmin tua khia ciah a tuahtuahna lamah a lumsuk kawikawi ziau ihmut la suak lua i ciah maw. Tua dan hi tampi tak ong nuam tuam. He, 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 tua teng khawng inn lam inn sung thuakna maw, dawimangpa in na thu um mi hi khit ciang nangawn in hih bangin bawlnate, tawm khat i theih ding le tua pen i bang ia hih deliverance ah spirit te i tel theih ding a, mate i tel a i deih lo a i hawlkhiat theih ding i generation a tuate pen a tua kisai a amah interview na kong neih hi na, amah pianthak loh man hi lo in amah a nu gil sung pan pek a amah a DNA bang khat pan a pai ta hi ciang a tua pen en i theih lohte amah kisel sim hi. Amah pianthakna mun a kha hi na tua a ci a sa a a bawlsiatna pen amah kisel sim ahih manin ah tua pen ong kilatkhiat theih nading a ei Pasian nasemten Lai Siangtho simsim ding, thu ngen ding tua bang a Pasian i vangliatna tawh kidim a hih mite sunga a om manifestation ong paikhia lo, a kidawkkhia lo teng kidawkkhiat nading pen Pasian mei mah in ong tan kei leh kingah lo. Tua khempeuh ong tan theih nading nang le kei kinak ap mahmah kul hi cih pen tua pen ong gen nuam hi. Ki-ap lo hua tengah khoih, hih tengah khoih zel, hua hih zel, tawmkhat thu ngen tua khong tawh tawmkhat lamin a sei dei i hih theih tawh dawite hi de kihawlkhia zo peuhmah lo hi. Zong ong kidawk bek lo ding uh hi. Tua ahih manin sangnaupangte tungah hih dan a om ka cih sangnaupangte tung ka cih no tungah kong gen nopin hih dan pen i ministry ah a nak tam lua a kilangkhia lo. Ei innkuan sung mahmah zong i tel lo om lua hi mawk ahih ciangah a te sei a tua bang dan a hiat theihna dia ki-ap ding ei zong i nau i tate ong bawlsiatsak tuate pen i zawh theih nading Pasian vangliatna ong pia i sungah om a hiang tua authority tua vangliatna pen en i khansak ding pen ei tavuan hi. A Topa hehpihna i a tua mawhna bawl ngen tua hi la le cih tawh om lo ding. Jesu galkap dan discipline a om to a i hih kei leh hih bang pen amah pen tua a damna a khe pan a dam hi tua man ta cin koih leng hi thei lo amah mah ong pai tak ciangah a bulpi a zung pen kikalhkhia ahihna kimu hi. Tua ahih manin ah hih thu pen ken tua teng ong hanthawn nuam in ah dot nop om leh kidong nin. Liannu na gen nop nang bang gen nuam bang ci dan bang teng hanthawn nuam na lawmte. Pen ken ka gen nop ah, ei le ei a pusuak zong om mate. Tun bang kei a bang hi leh tua a zungpi pen siamah nun ong hawlkhiatsak kei leh bei tuan lo ding maw. Kei i hanciam thu tawh ahi zong amah Pasian i sathau nilh khat ahihna tawh, amah i bakca a nuaiting a tam Pasian i a nuaiting a tamna tawh tua a bulpi pen paikhia maw. Tua hin tua lo a pen hi leh zong kei a pen bel tam peuhmah hi ding siamah, bang hang cih leh hih na thugente khong ken ngai kawikawi in ah tua khong a hi leh zong mate ka mang khong a ci ni, ka mang khong a hi leh bang a leh ka nuai lam pan a a hoih lo a paikhia cih khong zong maw honpi khat om maw. Tua dan hi. Tua hin, bangcia ei le ei i hanciam a a paikhia ding zong om. Tua khit tak ciang siamah nu dan a a nuaiting nei a ong hawlkhiatsak ciang a pai ding zong om hi cih. Tua khat tel thak ing maw, tua zong hawm sawn nuam ing ei. Amen, amen, amen. Process maw, tua do a dang an ong nawngkaisak zong om om thei lai tua pen maban ah Lai Siangtho simna tawh bang tawh hih to ding mate. Tua le a vekin ah hih to kik ni in ah, hih to kik ni in ah tun ah dot nop om leh, nong dot nop om leh ong dong in ah tua khit tak teh. Zia nuai zong kei zong phi ning ina, tua pan ina i khawl leng ai ve maw. Lungdam mahmah ei, hun pia nong ngai uh maw. Kei level 3 nai lo, level 1 hi na, ka teti khan nung kum January kha, February kha pawl in a za khin zong om nute, lungdam mahmah ei. Amen. Zong lungdam ei, Topa tungah zong lungdam ei. Amen. I vekin a kipaw dingin nong bawlsak kik thei dia, ken hih thei lo kai teh. Tua hi ni na, tuate dotna, de dotna tawm khat hun hong pia lai ning in. I vekin a view pen koi bang a kihih thei maw ka le. Ken hih thei ngei, bilbel. Okay. Hih sungah dot nop om om hiam? Tua tawh kisai na. Theihsa dan hi lel. Ci e le zong phamawh lo maw. Siamah, theihsa hi ken a lamdang sa lua. Zuzen na ka ngaihsut ding uh bang. Thei kei ngei, kei bang ka zak cilna hi na maw. Kua nei ta? Aw, Mangnu hi ngei siamah. Aw, mu pak kei maw kei ngei. Aw, aw, Mangnu. Malaysia pan hi ngei. Kei bang ka zak cilna hi na, a lamdang sa lua e. Ngaihsut pak ding zong bang thei vat kei zen in. I tua le hi, i tua dan a tung, ama tungtawn a, a pu, a pa tunga a sem pen in a pulak khia dan ei a. He, he, he. A pu a pa tunga a gui zui a sem le a mai lama a ngimna teng a dawi ong pau khia. Kawlkam khawng ang pau khia ve aw. He. Aw, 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 a lamdang. Kua na hiam, koi pan ong pai na hiam ci le bang a, ma le. Buddha phaya pan ci ma. Buddha myasua phaya ci, ong kipan ngong ku se za hi ven ka biakinn sung ua kei bang patau no. Nuai mawk peuh mai lian nu. Kawlkam khawng ta thuat ziah ziah maw. Tua le tuate bum khawng ahi dia. Hi e, a sian pana a pu a bum e. Sian bum bel a khauh ci leng maw. Tua le a pa a dam ta hia le ci di di. A pa pen tua tawh kizui a ken zong thu ngetsak in a, amah bel a kum tam zaw tha mai ciang a, thakhat a bel ong tho in a din ngei loh khawng dingin lam ong pai thei pah mai ve. Tua in tampi hoih, a pa zong tampi hoih. Ai a ama pen luji hi ta in maw. Tawmkhat bel weak ci ni, a hiang lam pai thei. Ka pa pen tun kum 80 tung tai ta maw. Ka kum zong hi le, bang a le, a langval, a langsang tam zaw kikhai hi ta maw. Amah bel a dam mai, a hiang a kum zong tam tai ta hi mah hi maw. Amah i bang cia, a nuai lama a khenkhiat ding teng khempeuh ama tha tawh khen zo ta maw. Tua lo a hi le bel kul pai ding thei lo hi pah phot ai cia tua. Tua hun lai a. Okay. A dang e le. Dot ding om hiam? Sama ken thu thak kon dong dai aw, i maw. Ole, ole. Ina gul na gen maw, mang a, zan a zong nang zong gen kha zek maw, na mang a gul kong nong la gal ci dan deuh a, na gen kha kong na maw le. Kua tawh kisai a hi mang, i tu lamin bel nei keng a hang nidang. Thu khong zan khang kho zong bel ngen te, ken kan experience khak bel hi. A hang tu tan a zong bel lungsim a i ong sok thei zel maw. Ka non gen uh leh i ong suak zel. Gul khong ka mang a ka na muh ciang a, i ka thawh a zing ciang a bel hi, i bang a, mi ka lauh mahmah, ci mai ni ka na lauh den a kon gen dan a maw, ka lauh, ka mi lauh cih te khong in tawh kisutuah in ong tawng zialzial ci dan deuh khong a, kibuaina khong ong piang ci dan deuh khong ong om thei zel maw, a tangpi a gul ka na muh a, a gul pen ka na thah a kei leh. A khen ciang a bang khong ai ciang belh ci dan deuh khong a om. Huate pen in den a na gen pu pa a pat a, bang a hi, curse a kizom ahi diam, ahih kei leh bang ci dan ahi dia hi. I mang khong a hua dan om thei zel leh a zing ciang khong a bel i bang a gen dan tua a di bang hiam khat om ci dan tua kituak khat taktak. Ci khong bel a na tuak tuak kha thei zel maw, ken zong Non gen le ka lungsim a om kon dot, kon dot dan na thei siam hia? Ei mai. Ama tua Liannu a pen ama a mang sunga tua pen ama Pasian in a discernment ong piakna mang khat hi, nanga zong pen hi napi in, nanga pen na sunga bang khat sanga emotion ma. Nangma sunga emotion i bang khat na i kilatkhiatna hi zaw. Tua gul pen maw. Tua i cianga tua a tuak, na tuak khak ding kha nangma i na muh cianga bangci dana face na hiam, bangci face na hiam cih ding, tua ding na nang emotion pana tua a kilakna i ve. Ui khawng ahi zong kan hin kha, hiang khat veivei ciangin nam nih in pai thei in a, ui khawng in ong pet hi le zong pen a pua pan khawng pan in a, khaninte i ong nawngkaisakna min cinatna khawng piang thei maw. Tua man tua pen na mat cianga Pasian in ong lak khol in a, hih bang om thei ding hi cin, Jesu min tawh kikem, kei bang pawlkhat pen an tang pah kai ve, nilang ahi zong zingsang breakfast khan na lo thu ngen maw. Jesu min tawh tua pen hepkhia. Tua hi leh tua bang dan khat dan ong pai ding hi leh pen ka thuakna zong nuam bek tham lo in a, ong pai ding khat pen bei ziau thei. Bei ziau thei. Tua ciang meeting khawng nei ding a, i upate khat bang in a ong zung kawk ding dang na kiging le bang, tua dan khawng zong mu thei ci ni. Mu ciang in a, tua pen thu ngen khol in pai leng, Jesu min tawh phiat leng, tua pen dualdap lian ahi ve. I dan a dai lian maw. Cih khawng zong om thei ama, a hanghang bang bel i khiat ciangin a ama tua sung tenga, tua hun sung te i ngaihsutna khawng zong tua et kul ahih cianga, nang mang pen kei khiat theih luat sang, nang khat nang khiat pen a man pen hi ding. Tua hin ahi zongin a tua kal nih sung, kal khat sunga na lungsim a nang bang om den, a lauthawng den, a lauthawng den khat pen in a, a mang sung pen patauhna, lunghimawhna khawng lamsang tam mat uh ahi ve. Tua zong om thei mah, lungsim lam panin maw. Tua la zai mahmah hi, tua tawh kisai bel kei bang zong na sining in zong tua lam zong ka uk la hi na, gen ding tam peuhmah in teh. Thu ngen, maw, thu ngen in kikilkam ding hi. Tua le a dang e le. Tua le maw siamah, keimah ong kam tam zel ning. I ka thei, kong dot nop khat om lai i, kei zong ka neu lai pen dina, Liannu cih dana, ka nun bel ong hen khat om ci ngei ina maw, kei pen ka pum lang zong ngei e, ina, tua pen amau zong thungetna kong mah tawh ai tam. Dam kik ina tua dante ciang a khanggui a kizui suak tam. Kei tung pan a bei siang tam. Dam ina a hiang tua ong hen pen hawl khiat kul. Hawl khiat kul ai. Tua hin nang pen hawl khiat kisam lai in teh. Oh. I tua ong hen pen i hawl khiat ding maw. He, he, he. Hawl khiat ding kisam. Nang Messenger panin ah ong contact in la maw. Dim Lun Zam contact in la. FaceTime ta maw. Tua tui thupha ka piak pen zong na dawn lecin bang na ci hiam tua panin ah. Na awk suak ai zong pai zong tua dan teng hih khia maw. Generational a hiam, koi pana ong hawh hiam. Wa na pu na pa khang amau theihsamna khawi maw be, dawi khawng gulpi khawng na bia maw en thei lo. Ci tuamtuam pana mate, tuate khawng zong hi thei. Tuate i tunna mun mun khat pana i omna mun inn siang lo a, Sente bang inn bang hi leh amau a dawi teu khawi den a i cianga tuate khawng in nawngkaisak maw cih khawng zong thei tua pen. Tuate pen lau ding hi lo in amah kihem. Jesu vanglian, singlamteh vanglian a i cianga tua tawh kihem khe thei maw.